ranam phancing duksi kengkam che jor dumji li ove kimi li ja kong kimi selet le pintensi pe prang dun bom nanti Kadam karbing long life kelang ratum duan pinil tum karbing long life team ben non manil tum do bangke dok moka krizuti school long sidulo bangso krizuti school penang ana ningkan dolo establish tame la bangso school pen tame iltum penangan kar beri soijang punon kaprek student tum kaprek khai students doctor engineer na keman professor na keman penangan arlenge thena keman ladak peste Stami ilitum karbing long jasame education aphan penang na kerap dulu. Stami non recently ilitum sarkar pen sipang daglo jasame keduk kelak osomar tumhan 25% reservation kota pinangji pua kemang pen council pen stami direction pipon lo lasi pini nitum karbing long life pen lasi private school doan la pen jasame la mission school along sitami nitum nang humri pen banglo la pat la dak ko PPC alang litum keduk kelak underprivileged student tumhan free education di right to education ek labangso aron atang penalang litum pipon pe ma hangton penalam litum birta NG phansin litum dak mangilo samindak principal phanche tongte samindak head mistress abang nitum phanla minority certificate nang pitulo labangso government of India national commissions for minority educational institution alang litum labangso certificate jong si dulo pulote a category ke laso kidukela ka tum phansi labangso school kang pulopu laso category a certificate jong si dulo pulote 25% na kota council pen directive puno state pen directive pustame laso alu jong si dulu polote alang litum cingai dunang ilo bate NOC sami endunang lo sami kapre private school tum ke laso certificate kavidata join alang litum 25% kota bangke pivek nang pokitu ke lakaw sumar tum handi lasi non nili headmistress along pen laso certificate sami endam lo alang litum laso certificate bangke chelong pon lo lasi latum bangke haku ben sami mission school bangke kiduke lakaw sumar tum hanke priority pipon bom lo akejoy pen uniform pen chenglok chukijun pen chenglok alang litum hostels tame free of course di laso sumar tuman kidu ke lak tuman sama alang litum pipon bom lo sialang litum pan ke pudam thai velo same non kapek private school du ulang litum karbing long same ang ton pen alam litum chini jam ji phan litum private school long same litum home li daming na non nilitum karbing long life pen kedo bangke labangta denarong jasamet private school do anang bong stami ladak mondor teron labangso memorial school sitame penangan ningkan ngawelang latum ke non si opening lang same labang so school building structure pen chenglok school entrance gate pen chenglok la pen enrollment same penangan dolo la pen school boundaries same lang me pick mir bari pen chenglok la pen churu lo elitum daksar donesor teron alang liga chipaduk thekapot same la dak 25% di jasemet government ek rule thing bolote free education jasemet underprivileged student atum phan ki pipon se labang so puthak nalitum school pen kuansi enrollment pipon molong ma pipon long lelang ma mate kewang jilang por hot pipon unji ma lahai alam nang thanu nika ode jom non mat ke dak bangke no si school da chuneng pesi ki khuli lang amat si non ma ke la so provision a ek bangke non ma ke ni tum bangke deng ponu elang si non ke wang ye ning kan pensi ni tum la so ek por bangke deng pon po non mat ke enrollment kon lo dang tum dang institution ka non ma ladak enrollment bangke 160 no school bus pe ne son provision doma school bus non mangke provision avela construction pin da sulibom lang ma la si la Kijun lang facilities mukha ke kato kijun lang facilities bang tido kenal tum teaching staff and non teaching staff bang kon member doi teaching staff la bangke 16 tapi non teaching 4 total all total bangke 20 staff non teaching pen teaching staff churupar lo alang litum stami dang mondor teron memorial school pen stami alang litum chuneng pen sialang litum labang so academic hin session bang ke cheng lang por lang ta ki milang stami non ki bang jilang por hutke jongsi underprivileged student atum ki dukela ka student atum jongsi aning hang polete labang so institution pen stami nang litum na apply dun melo labang kenang sor lo tang tenal tuhan same churupar lo ranam phancing duksi kengkam che jor dumji li ove kimi li
non nilitum karbing long life pen non bangke dakta isi private school lodi labang so private school amen ke karlitang bangre terang pi labang so memorial academy la school lo school da jang pi jo la bang so school pen 25% quota jasemet under privileged children kedukela ka so martum phan kwan si reservation alang litum ban bipon pe ma pilong le ma labang so alam dak in school institutions staff dolo senior staff alang lipan le lam thesi Ene 25% ene nilitum reservation ke bi dokedo nilitum last 2 years stame nilitum la so advertisement pilo banners stame da skola thingno ke tar dolo voivit stame guardian tumbang nangke humri bang kom juntu nangke humri tum do postame documents bang ke chokche sondoko jasemet ko pipi documents nang documents bang ke alang tum income certificate nang po lapen la income certificate nang po lapen voter ID plus la Aadhaar angke student birth certificate la hai ol hai mane nang submit une den masi pidong le den lason la lapen jak tum kisuman la ili karbi tum ke income certificate ta men ke chobonai ni tum se ke ong la so mane dang nili tum pen verify po documents bang chok dat po apply pi long le dat ini is long nang tum submit dam lama ene ke is long ke pi lo nili tum submit lo Curulo halang litum bandre terang pi memorial labang so academic school pen stame lang litum nikan hini pen halang litum labang so 25% kota pipon nang ji pakemang penalang tum banners tame tarpon lo tame ningduk lo litum penangan kedukela kar biara tum long ke jasemet documents kavi jasemet la Aadhaar card na kavi voter ID same edhok tum kavi son si ki ong pen birth certificate kavi ti ki ong la si lahai certificate jong sinali tum dolablo polote nal tum ahokpet kiduk binong polote nal tum labang so bandre school long tame non tanali tum apor dolang nal tum labang so reservation ali bange chandun si kemi lalo non nilitum karbing long live pen ke do bangke dak St Xavier English school long sidulo labang so school pen sitame labang so 25% quota aputhak alang litum same penangan kidukela ko sumartum han free education di free books pen chenglok alang litum han free education ki pipon penangan ningkan pen same alang litum claim pon bomlo la selang litum sa churulo la si ku an se alang litum enrollment ki pipon ma la pen kopi non ke bang jilang apor hut alang litum labang so free education jasamet kidukela ko sumartum han free education ki pi puthak labang so kota puthak same nang than pachini na nang nilimen ke Albert Hanse nili tenang litum bangkwan lo non mat ke dak labang so free kota teng pen nilitum kado kave 50 to 70 student la puson ke nilitum pi pon bom lo ke joy pen mane la song bong pen la kado kave kenang jia teng nilitum documents hang po la jasemet ke la song bong pen nilitum ke hang abang ke osomar birth certificate la pen ke apia potum income certificate jo la puson nang pi pen nilitum along wang lo polotang te nilitum condition kado kawe lang po la puson si nilitum ko anya ningkan ben tapi pi pon bom lo nilitum lo bangkwan non tum pitang ke nilitum do o sitadak nili men abang ke nili kado kawe amena phai bang ke ulai un edet lo sitanon nili la up to class 5 ana bang ke nili amena list amenili dak eniglo he la sidak nursery pena bang ke non mat ke nilitum bang pli an piglo la bang pliang bong pen men ke la henlo angjir tok bipi aturlin rong pipi sararong pharpi u presi tisopi la pen ukg pen tala sonak taxi nilitum bang plio somar phanon mat pipon bomlo la bang ke prokas tok bi sararjang terang klarjin terang pi sernika kropi la pen keda class 1 penta bang hinia tumbang ke la sower sign on long ponik bomlo la bangke ruim teron sara choterang la pen class 3 benta Gibson Hanse Juliana Tisopi la pen class 4 pen Alina Begam la pen Rimsibi Ingleng P class 5 pen Daniel Taro la sonak taxi kap class 10 penta nilitum pipon bomlo la sower saya ba non da kewang jio sumartum jong se do polo labang nalitum pipon po
là non ke bang ji lang do pulo la server sai jong si chu enun ji pulo tang the la kenang ji ateng pen documents la so teng pen jong si dak pi pulo tang the la server sai bangalong ponik ji non la ke bang ji lang atum an sitame non la association le un edet puta non la ke bang ji association pen la bang server sai chu enun ji pulo tang the alang litum apia potum birth certificate sorry income certificate osomar bang birth certificate ai labang chewanang po la compulsory lo la si dak ako authority pen labang so metar bangalang pon thuik po ilitum churu pon vek nang didi la nili phi la bang so sense we english school sitamil la dak dok muka long alang litum dak ke ching hut ke phelang hem bang selang litum la bang so hem so kim pon lo la pen la dak ke langa juice tamelang litum prang ke hula so towar long selang litum towarari ma selang litum la bang so cheka hem bang si ke cheng lo non pini lang tha alang litum han churulo staff atum chipadu ga joine la pen da principal fa samai churulo la bang labang so school pen ilitum lugo charli kathang apir bi education na thu ilitum generation atum society phan ke claim ke chipadu ga pot alang litum han samai salute lo churu parlo sa aita